Y continuando cu mas informe, presencia di e sangura Aedes aegypti na Aruba ta percurando pa consecuencia pa plamamento di dengue y chikungunya tur rond di nos isla. E cantidad di casonan sospechoso a aumenta asina hopi cu awe Departamento di Salud Publico a anuncia medidanan adicional di precaucion cu ta tumando actualmente. E situacion di sangura tur rond di nos isla awor a alcansa un nivel di cual mester di atencion urgente di autoridadnan competente. Asina awe Departamento di Salud Publico a anuncia medidanan cu ta drenta na vigor mesora. Nos ta wak cu pa dengue nos tin e bario di Nort cu e mas notificacionnan, sigui pa Oranjestad West, dus bo por pensa riba Pos Abou, Madiki, Companashi, Socotoro, Lan, full e bario einanan y tambe pa e districto di Santa Cruz. Loke nos tin na casonan confirma pa cu dengue tambe nos ta nos ta keda den dus e bario of e districto di Oranjestad West, sigui pa Noord y despues pa Savaneta y Pos Chiquito. Kiko esaki ta duna bo ku di indiká ku eigenlijk e virus di dengue òf e notifikashonnan ta bin ta bin di tur bario aki na Aruba. Dus e e e ya dor ku nos sa ku e sangura ta full aktivo riba full e isla di Aruba dus bo por spera tambe ku e notifikashonnan ta bin di tur e barionan. E sifranan ta mustra ku tin mas kaso di hende muhénan infektá kompará ku hende hòmber. Tambe ta nota ku tin un averahe di 130 kaso registrá di kua den kada un di nos ocho distriktonan, di kual 10% ta pashèntnan riba 65 aña di edat. Nos ta wak ku mas hende muhé ku hende hòmber ta wòrdu dus registrá òf tin kasonan registrá ku mas tantu ta hende muhé ku hende hòmber i kasi 70% di e kasonan registrá ta entre edatnan di 25 pa 64 aña. Si nos bai pa 2015, te ku awokinan nos tin ménos di 300 kaso konfirmá i ku un total di 18 kaso ku pa laboratorio a wòrdu konfirmá. Atrobe Nort San Nicolas ta e barionan ku mas notifikashon a drenta i e biaha aki si dus pa dengue nos tin mas kaso registrá den e bario di Oranjestad Oost ku bo por pensa dus Dakota, Tarabana, Mahuma dus den e region enanan ku e notifikashonnan ta drentando i pa e kasonan konfirmá nos tin Noord ku Oranjestad Oost i Santa Cruz i San Nicolas kaminda nos tin mas kasonan konfirmá registrá. Ta importante pa sa ku e mesun sangura di dengue ta plama chikungunya tambe, pues e forma ta mesun kos, pero e konsekuensianan ta diferente. Pa chikungunya pa aña 2014 nos a nos a risibí un total di 968 kaso notifiká na Salubridat Públiko, di kual kasi 30% a wòrdu konfirmá pa laboratorio, dus nos ta papiando di un tersera parti di e notifikashonnan ku a drenta ku di bèrdat ta komprobá ku ta chikungunya e tabata ta. I tambe 41% di e personanan ku a tèst a sali negativo pa chikungunya. E sekso ta keda meskos, dus e hende e ser femenino ta esun mas afektá i un tersera parti ta e hende hòmbernan. Pa 2014 e distriktonan ku tabatin mas notifikashon ta Oranjestad West, dus Pos Abou, Eagle, Madiki, Rancho, Ponton, Companashi, sigui pa Noord i na di tres lugá ta San Nicolas. I manera mi menshoná e distritonan ariba kaba, komo a kaba di menshoná, ta esunnan ku tambe tin mas kaso positivo. Tin un solo forma pa prevení dengue i chikungunya, dor di prevení kriadero, turon i den bo kas. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Ta bon pa enfatisá ku miéntras ku na Aruba ta raportando un oumento drástiko den kasonan di dengue i chikungunya, na nos isla ruman Kòrsou e situashon di chikungunya ta hopi mas serio i te asta ta papia einan di un pandemia. Aruba por prevení esaki dor di hasi tur esfuersonan pa evitá tur tipo di kriadero.